Fatar hastewa samong khlai tongnai Piju Urang mungoi khoroksa takhuk Bengaluru wa kaisa company wa samong khlai tongo samungo bike bai thangai tongpuro bike accident ngai langma arikha bini kami engkha soilengta Srangsalo bini mangkuthoino Maharaja Bir Bikram Birkung kholani simi ambulance bai Naharka Tipra Mothani TWF Central Member Boromgonang Jog Meri Deborma Bokoktoma Thumnarungni bwskango saka Krak Salo Phung Aisugo Piju Urang bo bini baithani bike bai company wa thangai tongmani jorabo bike accident ngai bini langma chokha bo Bangalore ni kaisa company wa samong khlai tongmani Bangalore Siniti Prasha Takhuk John Debormati Dinesh Debormani bisingte khlaiei Boromgonang Jograng koktoma rohorka je thwithangjak Takhuk Piju Urangni mangkuthoino Agartala Bir Bikram Birkung kholawo naphainani bagai thwithangjak Piju Urang je company wa samong khlaio a company ni bkhakte Piju Urangno chubachu khlaijaka hini saka Boromgonang Jog Meri Deborma kha dukhanango kha khamaniko chini khoroksa aroni sajla khoroksa kumajao kha Mia Phung Aichugo bo bike chalugoi bini company o thamtani o bike accident ngai bo bini lagma arikha bo Bangalore kaisa company o job khai tongmani tai amo hai khlaino Bangalore ni je chini Bangalore ti prasa team ni hoite je team rok tongnai rok chini Takhuk John Deborma tai Dinesh Deborma ni bisingti khlaioi borok ano saharka je thangai bai kisa receive khlai di norong area ni borok ba hnen tripura ni haste ni borok noi hai hnoi tini chungoro Unukuti district khopjago bongni ampara hingke Golokpur Urang Bosti oro chung chini Kamalpur ni ngai ani Khwai political district ni Popon Deborma secretary tai ang khoroksa Meri Deborma ang tini oro phai mangsa aboni bagai belek na kha khamo bongni nok mukuni bogrong na tamo kok sawai chung kok chare klangkha chung abo salaika company ni hoite je borong insurance coverage nai aborok bebak rijak nai tai ayang ni hoite je samung joratui borong ni condolence joratui je nangmane joratui rang puisa company no joche banai nai tini chung khobor mangkha tabuk no las chung receive khai bai drop tabuk no ro kuthi sopai o je thuinani mung le tamong tha ki ja saikna je thuinani bumung kha Piju Urang tai bini bihik ni mung bokroksa khriang mobile manai Nendin Puiriang bini bihik ni bumung bini buma hinkai Darlong Bukhariang Nendin Puiriang bini bihik hinkai abuni bagino chungtini oro palbaksa khlaioi borong ni jati gusti rok bo jumoro malai phaimankha jotona kha khamlaijak kha dukho nanglaijak borok no bahai kleise bachi rok khlai mannai abo tai chini o area ni je MDC Direndra Deborma bono bo koimung tongnai bo sopainai sanai satane bisingo tini indigenous day ni bagai tini borok oro sopai mandia khna inya khaba sonoi phaioi o nok nukhni borok no khaksang mari phainai tai santonari phainai hasteni to kubang mano Bangalore thangai samung khai tonglai borong le tam kok jana musung abuni bagino chini o hasteni tipra hasteni je thangai samung tangoi chanai rokno abono kok charna musungo chung chini hawo tongtutui phano chini thangnani lama kurini bagai chung tini Fatar hasteo thangai bohok ni bagai samung khlainani nei thanglayo hai phano chung thangnani lama kuri ingai abuni bagino ang kok charna musungo achrai rokno je thangai samung khlai chai tongnai rokno sudu Bangalore ya Hyderabad rogo Chennai rogo kobang ma Delhi rogo chini tipra hasteni serai sikito serai besarok thangoi ajagao company o job khlai tongbayo hai phano chung chini sakno mo thangnani nangnai chini sakno hamnani nangnai sotorko tongnani nangnai bike rok chalok phano chung speed khlai chalok yangnani nangnai aba hai ni bisingtui khlaise chung tini ma mo thangnai je thui thangnai no to chung tai progoina harai meya fiaba kathang tongnai rok jotono kaham tongbai thung kaham kurung tongnani bagoi ang jotono no koi horo Fatar hasteo tongnai rok no tai chung tini chini hawo tongoi machaya manungya ni bagai no tini chung thangoi Fatar hasteo amotui khlai thui phainan nango mas badia sapta badia sal badia khlaioi kobang ma Fatar hasteni borok thuilaioi nok ni borok tipra basi rok belai khano kha khamjak hambai